Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland.gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimut sianeq? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmi akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kunnipuutigalugu nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Uterut ikiussavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Ja, tassa massakkut Qaqortup arsaattarfiani unammisut G-44 aamma B-67-ip immikkoortuata aappaa aallakaatissallugu uteqqippugut, tikilluaqqigit isiginnaartut sinerissami. Tassa minutsit marlungajaat ingerlareerput massakkumut. Unammisut tassa suli G-44 marloriarluni siuaqqavoq, B-67 ataaseraarluni kinguaqqalaartoq suli. Massakkut G-44 arsamik ingerlatsivoq, periarfissarsiorpoq. Talerpiata tungaanut siumut Niels Erik Eriksen. Periarfissarsiorneqaraluarpoq kisianni massakkut B-67 målmandiata Brian Rosingip Morten Fleischerimut. Uterteqqillugulu. Uterteqqillugu målmanditumut Carsten Andersen. Tassa pissanganarpoq maannakkut anden halvlegimi B-67-ip arsarnermini allannguilaarsimanissaa, aammalu G-44 målimik ataatsimoorlutik siuaqqanini qanoq illersorniassaneraa immikkoortup aappaani. Aajuna Ari Hermann. Periarfissarsioriaavikkaluarpoq kisianni målmandiata arsaq siulliuffigilaarlugu tigullugu. Siumuugaa maannakkut B-67 tigoqqillugu qeqqani periarfissarsiorput. Tassa massakkut B-67 suli tigugaa tunioraarlugu akunnerminni arsaattarfiup qeqqata missaaniippugut. Uani qularnanngivissumik immikkoortup aappaata pisoqaluallat. Juulut. Qularnanngivissumik unammineq sivitsorpallaartinnagu målerniarsarinnguatsiarpoq B-67-ermiut, taamaalillugu aamma naggataata tungaanut assorpallaarnissaq taanna immaqa pinaveersaarniarlugu. Taamaammat takussavarput uani unammisut arsarluaqigamik tamarmik. Taama oqartariaqarpugut. Ila Simon Simonsen. Tassa taamaappoq aamma uku oqarsinnaagunarpugut sungiusarluarnikuusimanerpaarpasipput. Manna tikillugu. Manna tikillugu unamminissaminnik piareersarluarsimanerpaarpasipput. Pissanganarporlu tassa uani unamminermi inerneq aallaavigalugu aamma soorunami. Aami, alla. Inissinniunnissat. Qanoq inissikkimaassanersut. Uani B-67-imi arsartoq Nikolaj Nielsen isertitseriaraluarpoq kisianni inissilluaraluaqalugu målit. Qulaatilaalaalaarlugit arsaq anisut maannakkut. G-44 målsparkissooq. Peter Berthelsen. Qutsiartuk siumungaatsiaq Patrick Frederiksen. Siulliuffigaa. G-44 kinguarsimasuisa assersuut nakkutigilluarpaat B-67 saassussartui. Tassa taamaappoq. Tulliilu. Aamma uku midtbanemi arsaqataasut Lukas Svendsenip aamma kinguarsimasuminnik assut tapersersuilluarput. Joo. Massakkut G-44-miut tamakkiisumik kinguaqqapput. Aajuku takusinnaasagut malillugit. Hjørne, B-67 qeqqanut. Aarimminngajassuaq. Ala. Iserterianngikkuniuk kingumut. Sakkortunaavillugu. Isimmitaa iluatsippallaanngitsuulaarpaat. John Ludvig Brobergip qeqqanut. Qeqqanuugaa aamma G-44-miut siulliuffigalugu Kunuuteeq Isaksenip. B-67, Carsten Andersen. Kinguarsimasunut aquttoq. Aammalu Morten Fleischer. Avammut sinaatigut Kleist. Siumooraluarpaa kisianni aamma G-44-miut piareersimallaqqissorujussuugamik. Arsaq siumoorneqaraluartoq siulliuniarfigalugu unammisamik attuivallaannginnissaa tassa akornserniarlugu inissipallattarput. Tassa taamaappoq aamma pissanganassaaq unamminerup sivitseriartornerani uani G-44 taama sukkatiganilu aamma aporseriallaqqittarnera. Ingerlaannassanersoq. Aamma taama ingerlaannassanersoq, qanoq qasusuitsigissanersoq aamma pissanganassaaq. Suu. Tassani soorunami sungiusarluarsimanera aamma ersissooq. Tassa kisianni ukua unamminerat siuliini naleqqiullugu allaanerusutut ila isikkoqarpoq. Ulapittorsuunngikkaluarlugu assorujussuaq aammalu imminut nassaarillaqqeqaat. Tassa taamaappoq aamma arsalerillaqqissorujussuugamik. Isimmittaallaqqillutillu. Taakani. Soorluuna straffilersut. Ikiortaanngooqqaali. G-44-miut arsartuisa ilaa taakku issiavoq. Aajuna Nukannguaq. Lukas Svendsen-iugunarpoq. Nummer 7. Nikuup taakku. Nikuikkaluarpoq. Ja, Lukas Svendsen. Lukas Svendsen. Taakku Ari Hermann. Soorluuna strafferluni isertitserialersoq B-67-imi. Takussavarput qanoq pisoqassanersoq. Dommeri suli tikkuannginnami susoqassanersoq. Kisiannili soorlu isertitseriaassutut uani inissitsitertut ila. Paarlaasoqartariaqalerpoq, ila inga G-44-miut arsartuisa ilaat. Qanormaanna taaviuk, Simon? Lukas Svendsen. Lukas Svendsen. Nummer 7. Arsartuinnarsimagunarpaat. Imaluunniit B-67-ermiut aamma aana piareeqqavoq. Nummer 47. René Eriksen Petersen. Piareeqqavoq aamma isernissaminut. Aarit, straffertussanngorsimapput tassami. Aana kisianni. Tassa ajorigaluartumik G-44-mi arsarluartukuluuna midtbanemi Lukas Svendsen. Soorluuna aniartortoq. Kisianni paarlatsissaani piareeqqasoqannginnami ilaa. Immaqaana anilaariarluni iseqqinniarunartoq. Ari Hermann straffissalluni taakku piareersimavoq. Målniitorlu Peter Berthelsen, G-44 målniitua, taakku dommerimik aamma oqarfigineqarpoq titarnermi arsaq isimminnissaanut niummat aappaa uninngatissagaa minnerpaamik. Ari Hermann isertitseriarpoq aammalu isertillugu. Ajornartorsiutiginngivillugu sallaatunguamik arsaq assakaaterusaarlugu målniituusoq Peter Berthelsen periarfissippallaarnagu arsaq isertippaa. Taamaasillutik unammisut naligeeqqilerput. Tamarmalleraarlutik. Tamarmalleraarlutik. Tassa pissanganarsiartoq. Teqqinniannguatsiarpoq tamanna ilaa. Taamaappoq. Ukua paarlaalerput. Aanalu. Tassa Ari Hermann isertitseriariarluni tassa maannakkut anivoq. Iserporlu nummer 47, Rene Eriksen. Rene Eriksen Petersen iserpoq. Ja. Kisianni tassa aamma sungiusarluarsimanerup nalunaaqutaa ilaa. Ja, ja. Straffertussanngorlugu aalajangertoqarmat akerliusoqanngilaq. Tassa taamaappoq. Tassaniippoq aamma paasinnilluarsimasoq. Taamaappoq. Minutsit tulliuttut sinneruttut pissanganassapput. Tassa taamaappoq. Arsaq ajugaaguni inissilluartussaagami pinngitsuunngivilluni. Tassa taamaappoq. 2-2-qqapput. Aamma qularnanngilaq tamarmik ajugaarusussuseqarput. Tassa uani aamma pissanganarpoq sungiusarluarsimaneq qanoq takutinneqarsinnaasanersoq uani unamminerup sivitseriartornerani. Qasiaatnerusut soorluuna inissilluarsinnaanerumaassasut. Tassa tappinnga Kvist kinguarsimasuni G-44-mi. Mikkel Kvisti assut kinguarsimalluarpoq. Mika. Aputsiaq. Uani nummer 11, Aputsiaq Andersen. G-44-mi tusiap aajuna aamma. Suu. Illuatungaani aamma nummer 2, B-67 Mika Davidsen aana. Aamma saamiit assippaa. Kisianni avalaqqippoq. Mika. Tassani ajugaasoqassaguni ajugaasut inissilluassaqarsimapput ilaa. Tassa taamaatissaasoq aamma uku unammisut soorluuna pitsaanernik ilaasissaasut uani unammersuarnermi. Taamaappoq. Sungiusarluarsimarpasinnerusutut inissisimapput taakalu ungasinngitsukkut nummer 47. René Eriksen Petersen. Søren Grossmann. Periarfissarsiorluni isertitseriaraluarpoq. G-44 Kunuuteeraq Isaksennittaata akimmisillugu arsaq anisimmagu maannakkut. G-44-miut paarlaat. Anivoq hjørnissapput. Nummer 19 iserpoq. Nuka Apia Broberg. Nummer 19, inuusuttuaraq. Kina anisimanerput. Takusinnaanngilara maanngaanniit suli. Tassa G-44 hjørnerteqartillugu tamarluinnarmik kinguartarput. Taamaammat siumut isimmitaagaluaq iluatsinnginnami. Piareeqqasoqannginnami. Piareeqqasoqannginnami. B-67. John Louis Broberg tunineqaraluarpoq iluatsinnaguli. Patrick Frederiksen. Arsaarneqarpoq Søren Kreutzmann. Ai, tassa. B-67 saassussinerunera malunnarluinnarpoq uani. Manna tikillugu immikkoortup aappaata aallartinnerata kingornatigut. Tassa. Ilimanapajaarami taamaassoq. Taakku saassussisarfimmi talerpiata tungaani siumut ingerlatseriarlugu qeqqanuugaagaluaq iluatsinneqanngimmat G-44. Siumut arpatassiivoq torrallavillugu Niels Erik Eriksen arpatassinneqarpoq saassussisarfimmilu saamiata tungaatigut ingerlatsivoq qeqqanoorillunilu. Hjørnertussanngorput. B-67-imi arsartut ilaat eqqorlugu arsaq animmat Morten Fleischer. Massakkut G-44 saamiata tungaani hjørnissooq. Kisianni tassa saassutaritinnissinnaarlutik tassanngaanniit illuatungaanut mumippaat. Taamaappoq. Taanna assut aamma takorinnerpoq. Atagu illuatungaanimiu Qanorooq. Naligeeqaaq manna tikillugu. Apeqqutaalerunarpoq. Arlaat isertitsivini immaqa aamma appeqqissinnaagaa. Tassa taamaappoq taaka Aputsiaq Andersen. Nummer 11. Qeqqanoorilerpoq. Qutsiartuk qeqqanuugaa. Aammalu torrallaavillugu, toqqaanavillugu. Hjørnemi. Aputsiaq Andersen, G-44 siuarteqqillugu 3-2-mik isertitsivoq. Torrallaavillugu. Arsaq sangiartorterusaarlugu. Qulaatikkut qutsiartukkut. Tamarmik isigalugu. Isigalugulu tamarmik B-67 målimiittua qulaatilaarlugu aamma. Torrallaavillugu isertippaa. Tassa pissanganarpoq maannakkut G-44 taamatut siuaqqinninni qanoq qiimmaallaatigitigissaneraa aamma nukkaallaatigitissaneraa aammalu B-67-imut qanoq kinguneqassanersoq. Tassami aamma B-67 sukataarnerulerpat soorluuna kukkunerit arlaat atorluarlugu G-44 isertitseqqissinnaassasoq. Tassa taamaappoq. Taanna tassa anguniarsarigunarpaat. Atagumi takoriartigu kisianni naligiissaqaat suli imminnut taamatut illuatungaanut illuatungaanullu saassuttaqattaarput. Aanalu taamaappoq. Aamma iserteriaraluarpaa kisiannili målmandiata ajornartorsiutiginagu tiguaa. John Louis Broberg avataaninngaanniit isertitseriaraluarpoq. G-44. Periarfissarsiorpoq siumut Niels Erik Eriksen. Ai. Ajalaaraluarpaa. Morten Fleischer, B-67 kinguarsimasuat aappaa. Siumukanneq. That's nummer 47. René Eriksen Petersen. René Eriksen Petersen. Taanna. Ja. Søren Kreutzmann. Iluatsikkunikku arlaat iluatsissavaat. Taama oqarpugut. Aatsaannguaq tassa G-44 torralluippaa hjørne. Ataatsilluunniit. Akornuserianngisaa arsaq iseratarpoq. Taamaappoq. Tassa qaqutiguulaartarpoq aamma taakku hjørnemi toqqaannaq isertitsisut. Tassami. Ja. Aamma kisianni tassa isiginnaartut nuannarisarpaat taamatut pisoqaraangat. Tassami taamaappoq. Aatsaannguaq ilimaginngivisami pisoqariataartillugu. Aamma kisianni uani tupinnartuuvoq uaniikkami B-67-imi annaassiniarlugu ataaserluunniit nikinnginnami. Tassa taamaappoq. Qullannginnami. John Louis Broberg isertitseriaqqikkaluarpoq kisianni tassa G-44 assersuisui assut assersuilluarpoq maannakkut. John Louis Qeqertarsuarmioqatsinni ajorsarfigerusunngikkaluaqai. Taamaatissaasoq soorunami. Aamma ataataa G-44-uvoq. Kammapput Olaf Broberg. G-67, John Louis Brobergip qeqqanut siumukanneq. Tunniusaa. Ai. René Eriksen Petersenip iluatsinngitsooramiuk. Paarlaasoqalerpoq B-67. B-67 paarlaalerpoq, anilerpoq. Iserporlu Aiko Nielsen. Nummer 2 anivoq. Mika Davidsen. Iserlunilu Aiko Nielsen. Aiko Nielsen. Inuusuttoq aamma tassa. Maani Kujataani Nanortalimmi arsaqataasarnikoq. Inuusuttunnguaq aamma piukkunnaateqarluavissoq. Pissanganassaaq uani unammersuarnermi aamma qanoq takutitsinnaasanersoq. Nakorsuutilaartalivipput timeq ilanngullugu. Tassa taamaappoq, tassa unammineq sivitseriartortillugu aamma taamaatissaassagami soorunami. Unammisup naligiillualaavissoramik aamma. Kisianni eqqarsarluarlutik assut arsarnera nuannerpoq uani aamma inissaqarluartut tunisarlugit. Aamma soorunami arpatassiilluartarlutik. Kukkulaarnissamut inissaqarpoq. Aamma qasiartornermi aamma taanna soorunami pinngitsoorneqarsinnaaneq. Pinngitsoorneqarsinnaaneq ajorpoq. Tassa aamma annertusiartortarluni kukkulaartarneq. B-67 saamiata tungaanut Aiko Nielsen. Periarfissarsiorpoq qeqqanoorinissaminut. Kisianni. Aami. Dommeri inissimalluarami aamma oqarpoq målspark. Naak B-67-imi arsartut. Hjørnerusukkaluartut. Hjørnerusukkaluartut. Qanoq, hjørnertoqassanngilarooq. Qummoortaleqaat. Qummoortallattaarpoq Qaqortumi. Atualerteqarnikuugami. Ja. Avalequkkut. Frederikkut, Ortooqakkut, Uulikkut. Siilarsikkut atualikaanikuugamik. Ai. Taama piniaratik imminnut aparput G-44-miut. B-67 periarfissarsiorpoq saassussarfimmi talerpiata tungaanut qeqqanoorigaluarpoq. G-44-miullu kinguarsimasui assut inissimalluartarput aammalu akimmiffiulluarlutik. Taakku. Patrick Frederiksen. Nuttuivoq. Frispark G-44-mut. Uani takusinnaavarput Patrickip kiataatut nuttulaavissoraa. Soorlu una ajugaarsilissagaluaraa dommerip. Taamaattariaqaraluara kisianni taamatut pisoqanngilaq. Aajuku B-67 aamma paarlaalerpoq unnuatsiarpoq. Mianersoqqussummik dommeri soorlu tunissariaqaraluartoq tassani kisianni taamaanngilaq. Nicky Petersen piareersarpoq aana iserniarluni. Taama kina paarlanniarnerpaa. B-67 paarlaaqqinniarpasippoq. Siumut arpatassiipput torrallavillugu G-44. Niels Erik. Aammalu. Ai. Kingumut tunniussaa iluatsinneqanngitsoortoq. John Ludvig Broberg maannakkut qeqqatut ingerlateriarlugu avammukanneq. René Eriksen Petersenimut, René Eriksen Petersenip saamiata tungaanut ingerlateriarlugu qeqqanut. Tunniuppaa. Tunniussaa Søren Kreutzmannimut iluatsinneqanngitsoorpoq. Aammalu avammukanneq tunniunneqartoq iluatsinngitsoortoq. Kisianni tassa B-67-ermiut frisparkiliorneq. Taqqava, ila taava G-44-miut nikuippoq. Arsaq erniinnannguaq isimmissavaat, uani B-67 taarseeqqilerpoq. Aniartorpoq. Nummer 21. Niklas Thorleifsen anivoq, iserporlu nummer 18. Nicky Petersen. Taakku G-44 periarfissarsiorpoq. Saasissarfimmi talerpiata tungaatigut siumukanneq torrallavillugu aappatassiipput. Pilerngussinaq kingornanik. Timimi oqimaassutinnaassusia tamaat atorlugu aappaluttup tungujortup aporamiuk. Morten Fleischer. Nikuippormi. Aportingaatsiaraluarluni nikueqqippoq. B-67 Carsten Andersen. Frisparkerput. Aiko Nielsenimut, Carsten Andersenimut. Periarfissarsiulerput naqqaniit B-67. Arsartui qeqqani nuillattaaq B-67 aamma taamaatariaqarpoq. Tassa minutsit aajukua 70-igajilluinnaat qaangerpagut, naammassivagut, tikippagut, apeqqutaassooq sinneruttut. Unamminerup sinnerani qanoq takutissaneraatigut. Tamarmik ajugaarusussuseqarlutik arsarput. Tassa malunnartua. Taamaappoq. G-44-miut tunniutiinnarunngillat. B-67-ermiullu ajorsarusugatik. Tassa taamaappoq, ja. Tassa nuannaqutaa, aarit. John Ludvig Broberg qeqqanut. Patrick Frederiksenimut tunniuteriagaa iluatsinneqannginnami. G-44. Siumukanneq, arpatassiigaluarput kisianni. Carsten Andersenip siulliuffigalugu. Aiko Nielsen, Carsten Andersen. Tassa B-67-imi arsartut aamma nikittaqattaarluavipput aamma imminut ilisarisimalluaramik. Isimmittaallaqqigamilu imminut tuneriallaqqilluartaraluarput. Qeqqanugaagaluaq. Ei. Suulup isertingajalluinnaqqissaaraluarput. Kusanaqeqqinnaamik kisianni tassa. G-44 aamma assersuilluaqigami. Assut. John Ludvig. Carsten Andersen. Morten Fleischer, Carsten Andersenimut uterteqqillugu. Tassa minutsit 19-it missaanni sinneruttut. Qanormi taava pisoqarumaarnerpoq. Tamarmik ajugaarusussuseqarput takusinnaavagut. B-67-ermiut anngukkusukkaluaqaat kisianni G-44-miut aamma illorsorluaramik tassani malunnartumik. Taamaappoq tassami aamma unamminerit tamarmik pingaaruteqarami uani inissinniinnissaq. Unammersuarneq ingerlanera sivitseriartortillugu tassa pingaartukuluusissaaq unamminerit tamaasa ajugaaffigisimanissaat inissilluassagaanni. Søren Grossmannimaasiit torrallavillugu qeqqanooraluarpaa kisianni. Qulaallugit. Anigami arsaq målspark. Aamma soorluuna taarsiisoqassamaa aamma suli. Suli G-44-miut qulakkeerneqartunnguatsiarput. Sungiusaasuat malillugu suligooq. Mikkel Kvistip siumugaa. Angumerineqannginnami anivoq. Morten Fleischer. Carsten Andersenimut. Eqqissiivilluni Carsten Andersen ingerlatserujooriarluni siumut arpatassiigaluarpoq. Kisianni B-67 siuarsimasui peqanngillat, G-44-miullu målimiittuat arsaq eqqissiivilluni tigeriarlugu tassa ilaanni periarfissarsiissavai. Siumukanneq arpatassiivoq. Tassani assorsuaq tunioraatillaqqinnerit malunnarput. Tamarmik. Aamma inissittarneri unamminerni siuliini naleqqiullugu allaanerulluinnarlutik. Tassa taamaappoq. Tamangajalluinnaq, tamarmik ataatsikkungajalluinnaq aalapput. Tassa taamaappoq. Tunisinga ila soorlulusooq taama oqarniartut. Tassa taamaappoq. Imminut sungiusaqatigiilluarsimanerup nalunaaqutariinnarpaa. Tassa taamaappoq. Tassa arsarneq aamma taama ingerlassaagami. Arsaq tigummiaqanngikkaluarluni tunisassanngorluni inississinnaaneq pingaaruteqartukuluuvoq arsaqatinut. Søren Kreutzmann sukkaqigami. Tassa taakkuuna eqqissivissiortitsisarpoq. Talerpiata tungaatigut. Taamaalilluni iluatsissaqaa. Ilumut aallaraangami qeqqanoorillattaaraluarpoq kisianni ilaasa iluatsinngitsuulaaramik aamma tassani G-44 kinguarsimasuisa inissilluartaqattaarnerat aamma apeqqutaalluinnaqqissaarami. Tassa taamaappoq, taamaappoq, taamaappoq. Soorlu maani. Eqqissivillutik perusukkaluarput målimiittuat ilumoortumik kisianni. Tassami. Ilaasa siumut isimmiinnagaa. Aajuku. Målimiittuat ajorigaluarpaa soorunami. 75 minutsit qaangiupput. Tassa 15 minutsit missaat. Amigaataalissapput pissanganaq. B-67 isertitseqqissinnaasanersoq aammalu G-44 soorunami. Aaka. Nicky Petersen. Periarfissarsiaraluarpoq. G-44-miit arsaq iluatseriagaa René Eriksen Petersenip tigigaluarpaa kisianni. B-67 artigeqqikkami taaka. Yes. Søren Kreutzmann. Qeqqanooriagaa iluatsinneqanngimmat Kvistip. Siumut. Siumut arpatassiisitigigaluarpaa Mikkel Kvist assut. Kinguarsimasuni. Iluaqutaavoq. Iluaqutaalluarpoq. Pissanganarpoq manna tikillugu. Tunniutiinnarunanngillat. B-67 angukkusoqaaq illuatungaatigut aamma G-44 tassa. Taanna siuarsimaneq tigummilluarukkaa malunnarpoq. Tamarmik sungiusarluarsimanerat takussutissaqarluinnaqqinnaarpoq. Tassa taamaappoq Aiko Nielsen. Saamiata tungaani qeqqanoorissalluni periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorlugulumi qutsiakkut. Qutsingaatsiartukkut kisianni. Nummer 19. 19. Nuka Apia Brobergip arsaq uani anisimmagu taaka B-67 hjørnerami qeqqanoorujuk sukkasuumik. Kisianni tassa G-44 arsaq iluatsikkamiuk eqqissivillutik periarfissarsioqqilerput. Målimiittuminnut. Tassa tamarmik. Fleischerip. G-44 arsartuit tamangajalluinnaqqeqqinnaami titarnerup qeqqa avannaqqullugu inisseqqapput. Siuarsimasui tamarmik aamma kinguaqataasarlutik. Taamaappoq. Taamaammat siumooraluaraangassuk manna tikillugu iluamik tiguneqarneq ajorpoq. Isertitseriaraluarput B-67-ermiut iluatsinnaguli. Aamma isertitseriaqqikkaluartoq målimiittuat ajornartorsiutigineq arsigeriarlugu. John Ludvig Brobergip avammut Aiko Nielsenimut saamiata tungaani B-67 maannakkut periarfissarsiorpoq. John Ludvig Broberg midtbanemi arsarluaqqisaq aamma. Patrick Frederiksenimut Søren Kreutzmann. Torrallaavillugu qeqqanoorusarpoq kisianni målimiittuata. Kusanavissumik annaappaa. Annaappaa torrallavillugu. Ala. Siarsinaanin tamaat sinnerlugu. Ja. Isukkaarpoq. Aana takussuunerpoq. Nå, unaana. Assut nummer 6, G-44 aamma arsalerillaqqippoq. Angutitaq Broberg. Akuttarput G-44 ulorianartumik saassussisarneri. Illuatungaatigullu B-67 tassa isertitserusukkaluarluni manna tikillugu iluatsitsineq ajorpoq aamma. Taamaappoq tassa aamma taanna mianersiisassaagami siuaqqatilluni tassa ingammik mål ataasiinnarmik siuaqqalluni. Kinguarterpallaarnaveersaarnissaq. Maannakkut soorluuna G-44 kinguarterpallaalaarsoq. Taanna mianersuutilaagassaagaluarpoq. Taamaammat saastariti ingaatialerput. Aamma B-67 periarfissarsilluariataarini isertitseriaannaavoq. Taanna ulorianartuuvoq tassaniikkami. Taannaqami John Ludvig Broberg isertitseriaraluarpoq kisianni målimiittoq aamma. Malinnaalluarpoq. Tigigami. Annaateqqippaa. B-67. Taakku saassussarfimmi saamiata tungaani hjørnerluni qeqqanoorissooq. Taarsiilerput, G-44-miut taarsiilerput. Aajuna aniartorpoq. Nummer qassiuna? Nummer 14 anivoq, iserporlu nummer 18. Tassa Aqqa Lynge iserpoq. 14 anivoq. Ilasiannguaq Martinsen. Anivoq, paarlatsippaat. Aamma aajuna Søren Kreutzmann, arsaaffiup qeqqani aamma annersimagunarluni tassa nalavoq. Ajussooq aamma Søren Kreutzmann ajoqusivissimassaginnaq tassani. Tassa isiginnaakatsitut. Eqqissivilliorlitsisuisa ilagaat. Tassa sukkalluinnaqqissaarluni ulorianavissumik. Talerpiata tungaaninngaanniit qeqqata tungaanut ingerlasarpoq qeqqanoorillunilu. Taamaammat anissagaluaruni uani B-67-imi amigaataangaatsiartussaasoq. Apeqqutaarlu aamma taarsigassat tamakkerlugit atuarneraat imaluunniit suli peqarput. Suulut nissuni kanaani. Kanaani assut anniarpasippaa suuluk, ilumut. Massakkut susoqaleqisoq una. Hjørnerniarput imaluunniit frispark. Hjørnilerput B-67. Aajukua minutsit 81 sinnilaarlugit. Manna tikillugu ingerlareerpugut. Tassa minutsit 10 missaanni sinnerupput kisimik. Tassa takusinnaasarput malillugu G-44-miut tamarluinnarmik maannakkut feltip iluani illersuipput. Pukkittunnguamik qeqqanooraa iluatsippianngilaat aammalu niaqummillugu B-67-ermiut ilaata anisippaa. Morten Fleischerip iserteriaraluarpaa kisianni arsaq anivoq. Målspark G-44-mut. Tassa arsarneq taama ingerlaannassaginnaq tassa G-44 inissilluavissoq uani unammersuarnermi, unamminermi siullermi. Ajugaasaginnaq marlunnik pointinnaq, pingasunik pointinnaq. Aarimmi. Periarfissarsiorput. Ai. Ai. G-44. Niels Erik Eriksen taava. Ala, ala. Ala, qeqqanoorigaluarpoq aamma. Isuani. Isuatungaani, isuatungaaniit. Angumerinngitsoorami. Nummer 9. Søren Christensen. Christiansen. Christiansen angumerinngitsuulaarami. Ja. Isertitsingajaqqikkaluarput. Carsten Andersen. Morten Fleischer. Arsaaffiup qeqqatuut. Qeqqata qaangerlugu siumut. Tunniuteriagaa iluatsinngilaq. Assorsuaq G-44-miut taanna nummer 10 aqutsilluarpoq kinguarsimasuni. Kvist ilumut. Manna tikillugu. Mikkel Kvist. Assut akimmiiffiulluarluni angigami aamma qeqqanookanut aamma siulliariallaqqittarpoq assut. Arlaaniarput B-67. Suulut taakasut isersimatippaat iluarsisimanngunarpaat akornutini. Victor Filbert isilerpoq. Anivorlu nummer 11 Henrik Kleist. B-67 immaqa offensiviinnerilaartumik tassa arsarnissaminnik Periarfissarsiorunarpoq. Målertariaqaramimi. Pointimik pissarsissagini minnerpaamik ataatsimik. Nammineq aporaa. Tassa, naameqqinnaavoq. Naameqqinnaaq dommeri naamerluinnaq. Aa. Imminut B-67 straffinnaqqikkusukkaluarpoq. Torrallavillugu siumugaa B-67-imi. Aiko Nielsenip kingumut Carsten Andersenimut. Patrick Frederiksen qeqqani. Aiko Nielsen. Carsten Andersen. Tassa Aiko piffissaq minutsit tallimat missaanni apeqqutaaginnassaaq dommeri qanoq sivisutigisumik unammineq ingerlateqqissaneraa. Taamaappoq. 5 minutter. Suulup uninngalaartitsinikuunera. Aa. Ilaatigut tamakku. Qanoq tiguneqassanerpoq. John Ludvig Broberg, qutsiakkut siumut. Kisianni målimiittuata ajornartorsiutiginagu tigeriarlugu Peter Berthelsenip maannakkut arsaq siumukanneq. G-44 taaneqami. Saassusseriataarnerluni periarfissarsiorpoq taakku Niels Erik Eriksen. Suli arsamik tigumminnikkaluarpoq kisianni. Iluatsinngitsuulaarpaa Søren Kreutzmann. Qeqqanukanneq. Nicky Petersenimut, Carsten Andersen, John Ludvig Broberg. Iluatsinngikkaa G-44-miit taakku tiguaat. Aamma tunniuteriakkani iluatsinngikkaa B-67-imi. Talerpiata tungaani ulorianavissumik ingerlatsisartup Søren Kreutzmannip maanna arsaq ingerlateqqeriaraluarpaa iluatsinnaguli. Suulut ajoquteqalaarnerpoq imaluunniit sunerpoq. Arriillilaarami. Taakani saassussigaagami. Taamaappasippoq. Assalu kisianni. 87 minutsit tikilivipparput massakkut. Apeqqutaaginnalerpoq. Sapput dommeri minutsit qassit qaavanut ilissanerai. Suulut aasiit tassa aallaqaaq. Sukkaqigami tassa qaangertarami qeqqanoorisarluni iserteriaanngikkaa. Ai! Mål sanneritaa eqqiinnarlugu sakkortukaatiartukuluumik isertitseriaraluarpoq Suulut. Ala. Tassa ulorianavissumik Suulut ilumut aallartarami sukkaqigami aamma saneqquteriataartaramigit. Paarsisunut taakani. Tassalu Morten Fleischerip qeqqanooraa G-44-miit siulliuffigigaluarpaat, aamma siulliuffigeqqippaat maannakkut arsaq. Paarlaasoqaqqilerpoq B-67-imi. Paarlaasoqaqqilerpoq. Nummer 17 isertinniarneqarpoq aana. Aamik. Aa, piareeqqanngillanngooq. Aa, paajuna G-44-una paarlaaleraluartoq. Nå, aana. Nå. Tassa arsarneq unikaallatsinneqarpoq. Nummer 20. 20. Saasissartuat Niels Erik Eriksen, anivoq, iserporlu nummer 17. Nukannguaq Lukassen. Minutserpaalussuit suli akiutissapput. Tassa taamaappasippoq. Nummer 66, Victor Filfart. Tassa B-67 periarfissarsiornermini arsaq anisimmagu maannakkut G-44. Målspark, G-44-mut. Målimiittuat Peter Berthelsen. Siortuk siumungaatsiaq. Nut arfinilinnik ilarpallussimagunarpaat. Immaqa sunniinialaarluni. Ilaa. Sunniisaasuat. Tusaaqqusaarutigilaaraa. Aiko Nielsen. Carsten Andersenimut. Morten Fleischer. G-44 arsaq tigeqqeriarlugu siumut tunniuteriagaa iluatsippallaanngitsoq. Kingumut. Araqami. Ala. Ala. B-67 målimiittuata Brian Rosingip Carsten Andersenimut. B-67 periarfissamik nutaamik aallartitsiniarpoq. Qeqqanut. Anføreriminut Patrick Frederiksen. Kusanaqeqqinnaamik akunnattoortippaa. Jonni. Jonni. B-67-imut. René Eriksen Petersen. Qeqqanoorissalluni taakku piareersarpoq. Oj. Qaninnerusinnaanngilaq, ha? Taamaappoq. Carsten Anderseniunerpoq. Periarfissarsingajavikkaluarpoq. Naamik, aajuna nummer 18. Nicky Petersen. Nicky Petersen. Målspark. Tassa G-44 målimiittuata siumungaatsiaq isimmitaa iluatsinneqanngilaq, avataani anivoq, indkast. Apeqqutaaginnalerpoq dommerip minutsit qassit qaavani ilassutitut ilissanerai. Tassa 90 minutsit maannakkut qaangerpagut. Tassa taamaappoq. Imaassinnaavoq minutserpaalussuusut. Tassa unillatsiaqattaalaarnikuugami arsarneq. Ja. Tassa G-44 maannakkut. Soorunami. Ajalaartorpaa. Arsaq peeqattaaginnarpaa. B-67 ulapisarlugu. Tassa kisianni B-67 tassani målersinnaaguni point ataaseq assorujorujussuaq iluaqutigissagaluarpaa. Tassa taamaappoq. Imaluunniit G-44 ajoqutigissagaluarpaa. Taamaavippoq. Innaana. Kakkaasukkat. Aajuna aataannguaq isertut nummer 17. Nukannguaq Lukassen. Mianersoqqussummik tunineqarpoq. Tassa Aiko Nielsen siumut ingerlaarsortoq aporamiuk. Takusinnaasatit uani. Dommerip naliliinerat sakkortuallaartumik, ja, ja. Carsten Andersen qutsiak siumut qeqqanooriarpaa iluatsinnaguli. Hej! Jonni. B-67 hjørnertussanngorpoq. Assut tamaaniipput tappikani. G-44 målissiorngani. Piuikkaluarpoq kisianni iluatsinneq ajoqqigamikku. Aamma G-44-miut illersuilluartorujussuugamik. Tassa taamaappoq. Taat. Takusoorlu tassani. Maannamut minutsini pingasanik qaangiuilluta arsarneq ingerlapparput. G-44 sukkasuumik saassussinissamut periarfissarseriataarpoq. Siumugaa aajuna. Aiko Nielsenillu. Siulliuffigalugu målimiittuminnut kingumoorpaa. G-44 periarfissarsingajavikkaluarpoq. Tassami. Nukannguaq Lukassenip ungasinngitsuk iserteq assukkagami aamma periarfissarsingajavikkaluarpoq. René Eriksen Petersen. John Louis Broberg. Soorluuna qeqqanooreqqissasoq qutsiakkut målsaannguanut. Ulorianarnerpaanngorami taakkua. Aappaata, sungiusaasa aappaata. Unammineq assut naatikkusukkaa aappaatalu assut sivitsorusukkaa. Sivitsortikkusukkaa. Tassa paasinarpoq. Taamaalluni sikkartoqartussaavoq kisianni. Aajuku minutsit sisamat sinnerlugit qaangerparput. I-44 siulliariallaqqittarput assut. Kunuuteeraq Eriksen. Aporamik uani takusinnaasatsitut. Kunuuteeraq assut aportikkami. 5 minut qaangiupput. Tassa dommeri kisimi. Sivitsivinera tassa apeqqutaaleqqagami. Aajunalu Kvist. Ei. Assorsuaq Kvisti målip siornani iluaqutaavoq. Aap. Arsalerillaqqik. Nuanneq. Ai. Maaqiinnaasinnaanerpum. Kisianni tassa G-44 aamma takutitsilluartukuluuvoq uani arsarnermi. Aamma taanna nummer 11. Aputsiaq Andersen, tassa aamma arsarluarami. G-44 akersuullualaavissorput. Minutsit arfinillit. Qutsingaatsiartuk siumoorujussuaq. Arsaq målimiittuat, naamik. Illuatungaani. Nummer 10 Kvistip siumooraluarpaa. Qaqortup timersortarfiani isertigalugu. Mikkel Kvist. Aammi. Naqami. Tassami. G-44. Uani unamminermi B-67-imut. Pingaseraarluni ajugaavoq. B-67 marloraartoq. Taamaasilluni unamminermi uani. Unammisaqattaarnermi uani aallartillualaavissortut oqaatigineqarsinnaapput aamma. Soorunami unamminerit tamarmik pointitigut pingaaruteqarluartussaaqigamik tamarmik unammisussaagamik aammalu pointeqarnerit marluk finalertussaallutik taamaasillutik. G-44 ajunngivissumik inissillutik B-67-imut 2-1-imik ajugaapput. Tassa taamaappoq. Qeqertarsuarmiut pilluaqquagut, ilaa. Ja, tassa Ari Hermann strafferluni isertitsivoq. Taavalu Søren Christiansen, Lukas Svendsen aamma Aputsiaq Andersen taakkua G-44. G-44 isertitsisuullutik. Massakkullu tassa unammisissat tulliuttut aamma pissanganassapput tassa Kujataamiinnaat. K-33 maani Qaqortuminngaanneersoq aammalu Eqaluk. Tasiusaminngaanniit unammissapput tassanilu aamma qanoq inissinneqarnissaa pissanganassalluni. Tassami. Tamarmik naatsorsuutinik ilaapput. Taamaappoq. Massakkullu uagut aamma oqaloqatalaavissuulaaratta pausilaasaagut.